Tere! Minä olen Marko Lemppu. Tutustan teille kyttösysteemiden portaali. Selles koulutusvideossa räägimme lähemmalt, kuidas sisäistetä akti kyttösysteemiden portaali, kui adressaatiksi on korttermaja. Kyttösysteemiden portaal asub adressilla kuttesysteem.paasteamet.ee. Soovittamme kasutada webbrowsereita Google Chrome või Mozilla. Aadress on alati leitav ka Päästeameti kodulehelt e-teenuste alt. Kortermaja lisamisel, kas otsides siis aadresside alt, lisame selle kortermaja aadressi. Saame valida selle kortermaja, aga valides kortermaja peame alati vaatama ka seda, et me valime õige korteri. Kortermaja puhul tuleb lisada eelnevalt kõik korterid selle maja juures, kus me korteri nii-öelda küttesüsteeme puhastasime. Valime siis selle korteriks number 10, kus me käisime küttesüsteeme puhastamas, lisame selle aadressi loendisse endale. Nii, meil on kortermaja nüüd siia aadresside loendisse lisatud. Me näeme, et Uustänav 2 on meil ilusti aadressina olemas. Vajutades siia linnukese peale, saame valida selle õige korteri, milles me käisime ja küttesüsteemi puhastasime ja saame hakata siia nüüd siis küttesüsteeme lisama, kui seal ei ole veel ühtegi lisatud või kui teine variant, et tal on olemas küttesüsteemid siia juba lisatud eelnevalt, kas siis minu enda poolt, kui ma siin eelmistel aastatel käinud olen või on keegi teine korstna pühkija või potsep need juba varasemalt siia lisanud. Selleks, et lisada korterile akti, puhastamise akti, valin siit samast aadressi loendis selle konkreetse korteri ja valin lisaakt selle juures. Täidan ära väljad, töötellija ees ja perekonna nimi. Lisan tema isikukoodi. Kasutan jälle ise enda isikukoodi, sest nime ma mõtlesin välja, aga isikukood ja nimi peavad tegelikult oma vahel klappima. Ehk töötellija ees ja perekonna nimi ja isikukood on tähtsad, et tal tekiks õigus sellele aadressil sisestatud küttesüsteemi kontrollimise akte näha. E-maili aadress on küll vabavalikuna ja ei ole kohustuslik, aga see on väga tungivalt soovituslik, sest e-maili aadressi lisamisega me anname võimaluse portaalil saata töötellija meili aadressile automaatteavituse, kui sellel aadressil on küttesüsteem puhastatud, ta saab teada, et temale on lisatud akt ja selle teavituse kaudu ta saab ka väga kiiresti siia küttesüsteemide portaali siseneda ja oma küttesüsteemide puhastamise akti näha. Ma lisan siia oma töömeili aadressi praegu selleks kontaktaadressiks. Et mitte saata kellegile võõrale isikule selliseid teateid. Avastatud puudused ja vead, et kas ma avastasin selles korteris nendel küttesüsteemidel mingisugused puudused või vigu, olles veendunud, et kõik asjad olid korras, ohutusnõuded on täidetud, küttesüsteem on terviklik ilma füüsiliste vigastusteta ja on ohutu kasutada, võin siia julgelt kirjutada, et küttesüsteem vastab nõuetele. Töötöö teostamise kuupäev. Automaatselt annab ta selle sama kuupäeva, mis päeval te täidate küttesüsteemide portaali. Kalendrimärkele valit,
vajutades saate valida tegeliku tööde teostamise kuupäeva, et kuna seal kortermajas käisite, valime, et me käisime seal eelmisel reedel selleks õigeks päevaks. Rõhutan, küttesüsteemide portaali andmeväljad tuleb täita hiljemalt 10 päeva jooksul peale tegelike tööde teostamist, et kas siis samal päeval või siis järgnevatel päevadel, aga mitte hiljem kui 10. päeval tuleb küttesüsteemide portaali see tehtud töö sisestada. Siin me saame ka ilusti ära valida küttesüsteemi, mis seal korteris on, elutoa kamin või köögipliit. Kuna me käisime ja hooldasime need mõlemad ära, siis täidan mõlema kütteseadme kohta ära, et missugust töid ma teostasin. Elutoa kaminas ma kontrollisin ära, et seda kaminat ei ole väga pika aja jooksul kasutatud ja puhastamist ta ei vaja. Märgin ära, et tehtud töö on kontrollimine. Et ta on kasutusel ja ta on kasutuse valmis ja seisundina ütlen, et ta on lubatud kasutada sellepärast, et me ei avastanud ühtegi puudust. Kui me avastame, et kamin on puudustega, ehk tal on kas siis füüsilisi vigastusi või on mõni ohutusnõue täitmata, ehk kamina külge on paigaldatud süttivaid esemeid ala raamaturiiul, siis me peame ka ükski märkima siin ära, et kasutamine ei ole lubatud. Aga kui kõik on korras, ohutus on tagatud, küttesüsteem on ohutult kasutatav, siis me saame märkida, et seisund on kasutamine lubatud. Vaikimise on juba ära märgitud meie eest ühenduslõõri ja korstna kontrollimine. Vaatame üle, et me kindlasti need kontrollisime, vaja on, siis saame siia märkuseid kirjutada nende kohta. Kui ei ole, siis ei pea sinna kirjutama. Valides teise kütteseadme, köögipliidi, märgime ära, missugused töid me seal teostasime. Kuna köögipliiti kasutatakse aktiivselt, siis oli seal vajadus teha ka puhastustöid. Märgime ära, et tegime puhastustööd. Ta on kasutusel seisund samamoodi, et kui me leiame, et köögipliit on terve, korras, ohutu ja selle kasutamine on lubatud, siis märgime, et selle kasutamine on lubatud. Kui me leiame seal mingisuguseid puuduseid, siis me saame märkida, et kasutamine ei ole lubatud ja siis me peame üles juba kirjutama ka, missugused puudused tekivad. Ma korraks näitan, et kui me vajutame, et kasutamine ei ole lubatud, siis saame siia ka kirjeldada ära üleval pool, kus ma enne kirjutasin, et küttesüsteem vastab nõuetele, siis me peaksime siia kirjutama juba, mis pärast ei vasta nõuetele. Aga praegusel hetkel kasutame versiooni, kus kõik oli korras, kasutamine on lubatud, samamoodi küttesüsteemi ühenduslõõri ja korstna kohta. Saame märkida, kas oli vaja seal midagi täpsustada, korrigeerida või midagi lisada, kui ei ole, siis on vaikimise meie pealt juba märgitud, et on kontrollitud. Lisame huvitatud isiku, kui on mõni huvitatud isik lisaks veel peale küttesüsteemide puhastamise töötellija. Kortermaja puhul võib huvitatud isikud olla mitu. Üks on korteri omanik, see, kes töötellis. See töötellija võib ka olla korteri ühistu. Sel juhul tuleks lisada töötellijana korteri ühistu esimees ja huvitatud isikuks korteri omanik. Huvitatud isik võib korteri ühistu puhul olla ka näiteks haldusfirma esindaja, kes siis näeb seda, et nüüd on seal kortermajas ja nendes korterites küttesüsteemid puhastatud ja hooldatud. Ehk siis, kui meil töötellija on korteriühistu esimees, siis tema andmed lähevad töötellija andmete juurde ja korteri omaniku lisame või korteri valdaja lisame huvitatud isikuna huvitatud isikute alt. Praegusel hetkel kasutan ise ennast korteri omanikuks, mitte et ma päriselt selle korteri omanik oleks. Aga läbimängimiseks on
niimoodi hea näidata. Salvestame see ära ja tuletan meelde, et kõik huvitatud isikud ja töötellijad, kes on isikukoodiga siia sisestatud, saavad õiguse selle aadressi all olevaid küttesüsteeme näha. Teised ei näe. Veendume, et andmed on õiged, salvestame ja kinnitame. Oleme veendunud, et kõik andmed on õiged, kinnitame kogu selle dokumendi. Peale kinnitamist tekib siia alla väli allkirjasta. Õige hetk on veel korraks üle kontrollida, kas kõik andmed olid õiged, kõik nimed olid õiged, kõik aadressid olid õiged, isikukoodid ka. Jah, on õiged, allkirjastame selle akti. Mina allkirjastan mobiili ID-ga. Saab allkirjastada ka ID-kaardiga, selleks on vaja, et arvutil on ID-kaardi lugeja. Nii, nüüd tuleb sisestada PIN-koodid. Nii, sai sisestatud, sai allkirjastatud. Peale allkirjastamist tekib korstnapühkija nime alla oranss nupp edasta. Enne selle vajutamist kindlasti üle kontrollida, kas kõik andmed on õiged. Kui on vajadus neid muuta, siis see on veel sel hetk, kus neid kõike saab muuta, vajutades nupule muuda. Pärast seda tuleb uuesti dokument allkirjastada ja seejärel juba, kui te olete veendunud, et kõik olid õige, saate vajutada nuppu edasta. Vajutades edasta, liigub see akt kohe selle adressaadi alla ja antakse ka teada e-mailile, kes oli töötellija, et sellele aadressile on sisestatud küttesüsteemide kontrollimise akt. Koolitusvideo ja lisainfo küttesüsteemide portaali kohta leiate Päästeameti kodulehelt aadressilt www.rescue.ee. Aitäh kuulamast!